Thansa Rising Youth ni faisingtei online collection khlaimani 40,000 above eba 40,000 ni sai kubang rangman mani thangai jubakha sakhamya bukok sonjana debormani nogo thangai offline kami amchai berayei thomlaimani arang botesa kubang gangke thangai tununyani hine kogri bukha haikeno borok simia kereng NGO organization ro obahai kotor leader rok butabuk sakhamya bukok sonjana debormano chubanani sak thalaikha blakhena tongthongmung blakhena khaksangmung haike chubalai manogoi siniti prasarokno chung koktuma thumlarungni phasingteibo obono kok kojar mung tongnai hasteni bebak tiprasa maya ganang rok norok haikeno siringta tonglai siri chubalai jadi hinai saljani nukhungbo kalaimano obahai patimung salja bini nukhungbo malaimano obahai patimung abono sini phasingtei koimung tongnai sini koktuma thumlarungni phasingtei koimung tongnai khoroksa ate khoroksa na phaji chung chubalayena nini chubamung salja nungbo chubajaknai nung tini bono chubakha khana nang bo bai chuba jagai mano obono sini kok khosar mung tongnai sini manai sanjana je cancer patient bini nogo sung phaiye tini je lukurokni hamjakma bai sini Thansa Rising Youth ni online ni bisingte je chubajak prai 40,000 ni slaipano kubang phaika o subasuno jung tini manai sanjana no yafarka aboni pore sung kami thangai tongo prai 2 din engkha sung thalaimani offline je thumani rangrongno sung next day phai phainai tei sung town agoli hai khwai hai tei kwbangma je district koto town amti hai rogo thumnai jodino sungna norok nugui tonghangkai lasia karei kiria karei sungno nugui tonghangkai sungno suba phaji sini manai sanjana no kaham langmari laene bini sakno kahamke hamri tu laene sini Thansa Rising Youth ni members of belai kheno bongno bo hambai mariwo te je subai tongnai sini tiprasa bongno belai no hambai ri ma tongo sing tini pohor deborma Brazil deborma te salkamok ni azgo je online rang haimani prai 40,000 amono sing tini sini manai sanjana ni bini nukhungni borokno yafar phaika te sini ksam em 12 arsigat constituency ni bono belai no hambai sini sar suhel no sini manai sanjana no subama bagai sini Thansa Rising Youth ni phasingtei te sini MDC borang nang sar prosmit de bormano bo belai hambai sini thurutei subama bagai te je subai tongnai joktono no belai hambai sing saimang ka je sini manai sanjana ni bini manai khoroksa class nanyo pori tongnai bo boy rok paimi angui tong hinai bono bo sing kokri kalangkha je buskang ni salo sing bono boy pairi hainai hinai te jodi wono norok singbai kerengei sini logiwo rangsubasu khlai thaniwo singbai phainani engkangke singbai kerengdi 9366126547 aro WhatsApp khlaidi sini Thansa Rising Youth ni Instagram page ho yakhe WhatsApp tei singbai contact khlai palkhai Thansa khlai subalayene hambai ani sini mungkai ani mung pohor deborma ang Thansa Rising Youth ni founder te ani bodol ni mungkai Thansa Rising Youth te tini ojo phaijak sini Thansa Rising Youth ni secretary Brazil deborma cashier baithang deborma khwai district ni sip deborma te Sipaijola district ni Bibiana deborma te kwbangma sini members of phaijak